Dahil bagarabi itay aming kakabsat, iti panangrambak tayo, iti nasanto na misa, iti daytoy umuna nga biyernes, iti Mayo. Intay man kaduaan, ti kabsat tayo, nga agyaman, para iti successful operation ni Joaquin Miguel Bautista, ti panakaikakaasi ti kararwa ni Serviliano Ken Lilia, ni Juanito Dumag, Pasito, Richard, June, Mirna, Hazel, Ken Baby Angel. Tumakdar tayo aming kakabsat. Tayo nga anak iyaku, nasikakin siya kanya hanapan niya, kakapsat tayo, magkanta tayo, idiri tayo, imbag kinayati ako tayo, napuno na lintik iti amin na tao, kakapsat tayo, aragsak tayo, idiri tayo, dulot habyakin namin tayo, ati Diyos di mo na ng titiyayat na, kakapsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti dati agundaway, idaton tayo iti Diyos, dagiti tartarigagay tayo, dagiti ananagan tayo, agtalag tayo ti grasya ken bendisyon na. Pagbabawian tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan na kaikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gaputi pa ng kadagiti mangnibi-nibi a parabor, nga ipapaay ti puso ni Apo Jesus, adong dungwem nga anak mo. Aramidam kadi, tamaikari kami nga aglakam kadagiti agliplipyas a grasya, nga agtao diti daytoy na ilangitan nga ubbog ti kaasi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw, iti mo na surat ni San Pablo, kadagiti taga Corinto. Kakabsat, kaya't kung ipalagip kada kayo, tinaimbag adamag, ngayon kasabak kada kayo, ngayon awat yo ket pagbatayan, as ititibker ti pamatiyo. Dayta ti ebanghelyo ngayon kaskasabak kada kayo, isalakan kayo no sa limetmetan nyo daytoy, malaksid no bareng-bareng ti pamatiyo. Inyawat ko kada kayo, ti kang runaan, ngay nawat ko, anatay ni Kristo, gapu karigtibasol tayo. Ket na ilanad, itinasantuan asurat. Anay tanem, ket napagungar, iti may katlongal daw. Kas na ilanad, itinasantuan asurat. Anagparangkin ni Pedro, karagiti sangapulo ket dua. Kalpasan na, nagparang itinaminsan karigti nasurok, alimagasot,
akakabsat tayo, akaadwan na kadakwada ti si bibiyag pailaeng ita. Nupay natayen ti daduma. Kalpasan na nagparangkin ni Santiago sa karigiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na nagparangmet kanyak. Nupay no kaslak lamay sa anayanak iti tiyempo ngawan mangipang pagarup. Ti sao ti Apo. Makadanon ti sauda kadagiti ungto ti daga. Si babatad nga ipakita ti langit ti dayag ti Dios. Si lalawag nga ipakaammo ti tangatang ti aramid na. Tunggal aldaw ipakaammo na iti sumaruno nga aldaw. Tunggal rabii ibagana iti sumaruno a rabii. Awan bitla wenno sao amaramat. Awan met timek amangeg. Nupay kasta iti entero alubong agsaknap ti timek da. Makadanon ti sauda karigiti ungto ti daga. Kadakani sinaon ka pampanunot mi ikatengit iwadwani sisasagana kamadungi intayani ni kanta Alleluia Alleluia intayani ni kanta Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken Tomas, siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan makapan iti ama no di magnakanyak. Itatam ammo dakon ammo yumetten ni ama ket manipod ita ammo ken nakita yon. Kinuna ni Felipe, Apo, ipakitam man kada kami ti ama. Umanayon dayta kada kami. Nabayagin anak ikadkadwa kada kayo Felipe, ngem dinak pailagayam ammo insongbat ni Jesus. Tinakakita kanyak nakita na metten ti ama. Apay ako nang pailaeng nga ipakita kada kayo ti ama. Di mo kadipatsyan nga adda iti ama, ket ti ama adda kanyak. Saan ang naggapo kanyak dagiti insaok kada kayo? Ngem ti ama nga agtaeng kanyak aramiden na dagiti aramid na. Mamati kayo nga adda iti ama, ket adda met ti ama kanyak. No saan mamati kayo gapo kadagitoy nga aramid. Ibagak ti pudno kada kayo, ti mamati kanyak, aramiden nan tumet dagiti aramidek. When dakdakkel to paingem dagitoy ti aramiden na tainnak iti ama, aramidek to ti anyaman adawaten nyo itinagan ko. Tapno maitanok ti ama, babaen ti anak. No adda anyaman adawaten nyo kanyak itinagan ko, aramidek to. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Kanayon latama nga dumukdukar iji panunot ko. Kanayon lata nga ri na ijay panunot ko. Dahito 17 years nga kinapadi kon. Plus 2 years ali nagbasa kami ti St. Benedict Institute. Dandani mostly kay inaldaw a komunyon. Naging ganata 17 years no addaman langan mo nga agnisa may sadwa ngam kaadwan na ke mamindwa mamintlo kasjay. Kagadeta nga tawon na unday a panawon. Ti salsaludsudek latta uray no agparinto mga kun agtugawak ijay sango ti Blessed Sacrament yan ni Apo Jesus. Kas ano ka uneg?
Kas ano ka uneg ti pamati mano nga percent di pamati kanya na. Kas lagman ni Apo Jesus dagiti adalan ko nada ka aboy pakita man ti ama mamati kami. Anya ti kunan ni Apo Jesus nabayagan ang makikadkadwa aktada kayo. Ka 3 years lang ang ni Apo Jesus. Iti public ministry na talo latawan nga nakikadwa. Kasi 17 years. Haan nga panangilibak at dalatamot haan nga amin nga agserserbi uray padi, uray madrino daduma. Haan nga ditay, haan nga amin adda di na uneg nga pamati ken ni Apo Hesus iti nasanton a Eucharistia. Haan nga amin. Adda nga rod na ikunakon nga ag 20 years ka tatalang imuneg da pamatik kunana apaya makikita na mabuybuyan na dagiti Eucharistic miracle. Mabuybuyan na ti bilag ti Santo Rosario. Hanak mga iba ko maibaga nga nagunag launay di pamatik. I truly believe mat nga oray ti na Santo Rosario no daytay kadag biyahe ako ori may sa ako ori drive ka may sa kas kay jarami ko ni. Tapaya mariri nakmet. No daduma di ti pintas na oray no daduma nga adda di haan nga 100% di pamati but mariri na. Di bilag na lata Santo Rosario dayta. Ori mo't atin na santon ako munyon ka 17 years. No kunan ako makanyak ka, nabayag tangag kadkadwan rupo. Ayan na ti pamatin. Kakunak kumamot ka, kayam ka di nga aramidin, sulbarin dagiti pakarikutak. Kayam nga tanga itid dagiti daw-dawatek. Paramot iti parokya nga nasayaat. No daddumangarod ka di jay, kasla ko di jay level di panunot, siya as tao, iso ti manglimlimit ti grace of God, di grasya ni Apo Diyos. Iso nga no naduma nagkurangan DJ pamatik kanyanan, iso di kasla limit. Although iso na unlimited iso na ti love na, unlimited iso na ti grasya na. Ngum no daduma di mindset tayo iso ti manglimit di grasya ni Apo Diyos. Iso garod nga daytoy umay tayo agadurar tayo man first Friday. Nagmayat mo di misa data tayo simbahan nga basit ta inabot ko mat. Panariga mo na dyan nakapiyasta dyan nakapandi sinaitan ta dalamin ni saan mi bigan. Kadi istorya na di ay Santo Cristo ka 1950s ko na ni Monsignor Gary. At the pandemic idi in pasyar da barangay tibigan ka nagsardeng ka ladawan laeng di binulod da di original ijay sinait so nga nagramid da ti replika na ta binigbig da nga imlim mainda kay di pandemic kuna da impasyar da met kiladawan di jay iso ti papilit tayo met idi nga ibagbagat Eucharistia uri pandemic agkomunyon tayo umay tayo agmisa nagmamin ano tayo nga mawarningan ngam I truly believe mo nga nabilbilig ipasirada pa ita simbaan ka umay ta umay lagi tayo mga katoliko nga frontliners ti number 1 umay ka haan katatan iti 17 years kalakas di kuma at dapay lagayim uri dagiti dadduma iso nga no dadduma marinam di may sa kabsat no aleng DJ haan nga naunag DJ pamati na kini Apo Jesus. Uri hanak nga gosos ga I don't know in their action. Diyak amuno niya ti puso ditong galmaysa. Ngam no DJ pala nga kayam nga isakripisyo ni Apo Jesus. Agdandanag ka, agbuteng ka, agworwori ka, taapaya lack of trust. Tuhim nga rod, agkurang nga rod DJ pamatin. Kapaya nga hamulat nga ilatag kanyanan. Hamulat nga itag kanyanan, makaamukan. Di nga ruti sa ludsod na isol ko na nabayagan na makikadkadua kada kayo kurang pailaan. No sometimes adalat tamat. Kaya malagip yun, di ko na ako, hindi ulit-ulitak nga istoryaan. Hindi sumungadak ito, may ko binisita hanggang kami pa nag-transfer to 2018. Kay Dani Apo Jong, Simre ka. Anya lati kararag ko, this is your church, this is your name, kung nakina po Santa Maria, makaamu ka. Milagro laeng. It's not me. Han ko nga iklim nga siya. Da kayo iklim yung bagbagi yun sumaya. Basta nga siya. Isuna kina po Santa Maria.
Kahang ko nga iklim ang pulos kanyak na iklim yung ada kayo. Da kay ngorti adbas basa, da kay ngorti ako light, tagadtoy kami. Iklim yung lat na bagbagayon but never nga ay never nga siya ang garod ta kung kuan na garod. Kag paiso miracle iso di ko na anyaman adawatin nyo itinagang ko maaramid. Kaano nga patsyam dayta. Kunanan nagmayat dati kunanan no adaan nyaman adawatin nyo kanyak itinagang ko aramidet to. Ada sakit ko, apo. Mamati ka? Uwan. Ti karon na agan antibiotic ka, nakakita ka na pugpugan nga aso ko, nakisida ka. So mulay sa agsasala kay pay. Di mo disiplina ala ka na yun na amin mo tiragsak daye. Kaya nga ron, mamati ka. Ada problema, uwan. Ada problema. Nangyari problema. Pampamilya. Karo ba aramidem di ay akem mo nga daw-dawatem ka di kanya na wala da mo resistan di panunot mo nga kurang mo di talit mo kanya nagkakasla di panay pagarup mo ka awanen dinamnama di nga ro di pamating ibagbagana di nga ro ti ibagbagana kada tayo you receive Jesus and the blessed sacrament Holy Eucharist awatem ni Apo Isus tinasantuan ako munyon. Di nga ron tinagmayat ko mga iyar araw nga ang diri na tayo nga jay nya naganan di jay panangipaneknek tayo di pamati tayo nga na-convince tayo totally convinced nga ni Apo Isus tinasantuan ako munyon haam mo nga sayangen haam mo nga ibatan tinagmayat ang adda kay ditoy umay tayo agdaydayo pay kanya na awaten tayo tinasantuan ako munyon baka ibagbaga namat ka awaten nak manu nga tawunen ag-retire kan sunset tabiyag mon manula nga tawon ditoyen nagbasit pay mo ilat pamatim wala na kanya mo naka awanen nakabaybayagen nga nagkadkadwatan apaya ayan na dayta nga pamatim kaano apaya nga adda daot apa yang adda dwa-dwa? Apa yang adda pa nagkitakit DJ pamati nga ited mo kanyak kaslaman kas jati ibagbagana. Un kakabsat na daduma ka DJ nga rod. Adda mo kalaban gamin ado ti pakaupayan. Ti kunada nga rod ka no naupay ka idtapadang magserservice simbaan awan pamatim kini Apo Isus ti patpatyem dayta kadwam. No naupay ka, gapot ugali data kadwang magserserbi ka agtintin ng sit kayo, ka umalis siya ka, uning kan, awan pamatin kin Apo Isus, ti patpat yung data kadwang. Inikan na ka ti panubok ni Apo Isus, ka, anya na ganan, ag-give up ka, nagbasitan nga pamati daytan. Narabaw la unay ang pamati daytan. Na nakapsot la unay nga pamati daytan gadala na kaupayan basitan kaawanan isugarod nga iso na tinamnama ho although adala tamot ada jay pan nakapasakit normal at tao tay met ada pan nakaupay nang rona no ti sursurutem ke dagitay lideres ti simbaan makatulong gayam ngam sometimes they are good apaya lain na laing latan ni Apo Diyos, apaya nga itid na mo dagiti nga nadaddo mga tattao, apaya takitain na nga no kas ano kauneg mo DJ pamatim. So nga rod nga da kayo ka nagbayag mo lang nga pumanaw ni Apo Rupaon. Kay mo makimisad tabangir uwan. No daddo makaupay mo DJ kababalin. Makaupay mo ngamahan nang apektaran adijay pamati tanugarod ti amuyo ti tendency na gamin no daduma ora di aramidan tay gamin apaya nga mapukaw di pamati kini Apo Jesus ti gamin tendency tay nga tattao no daduma imerit tayo ijibagbagi tayo iso ti patpatyen tayo dayjay hantay maalwadan at da tendency ti tao kas nga dayjay sakripisyo dayjay trabahom di ayat mo no daduma ka matinag tayo nga imerit tayo mat para kanya tayo daydayon haamot nga iso na iso nga no daduma maksayan ti para kini Apo Jesus ti papanan na sika
Iso dayayan, di dakpay pinalakpakan. Dayay, di dakpay pinalakpakan, sa tikakaasi nga nagdaldalo. Naalam tagungguna mo. Naalam tagungguna mo. Awan ti investment mo dyan, among di investment mo, dahil nalimod nga pusom, but the joy in your heart, kung mga agserserbi, tumultulong, di ragsak di puso nga mo mailadawan na unag apamati di dyan ngano ti berberukam ka dahil sikat ti mapadpadayawan agsob-sobli para kanya ay narabaw aday dyan iso dagiti ado dagiti maupay kita inyo hanyo madlaw idi damdamok idtoy go la kastoy agsisa tayo ornoson tayo nagdadarop amen di pa di no meeting ka di pa umanay tahol nga ti pagmitingan nakakita na nakaupayan na ininot da nga naregreg. At dapat nga makimismisan, iditob nga ram di mading aramid ng yak kayat day taapaday. Dilawo mo, apo nakaka-aktibo mo idi, apo, first birthday, idi, ay nga, anniversary sa, apo, ay, muna ate anniversary, cake mo, father, lechon mo, father. Idi, handa mapalakpakan ng ka, mudtoy dito lang. Na mabalbaling ko sulnutan na dagayakin na niyan na ibabawi nan DJ ko na apan dagaya mo ti apan mga apan dalaga yan no adayo nakarabrabaw apan lagayam dagaya isugor nga ko makitan to no sinnon to ti agpaot nga mapadpadayawan sinnon to ti adda puso na lata magisakit kini kabsat na sinnon to lata diti napakumbaba nga may agta dito is sangwanan ti altar ano dapat laki na tangsit na kunana kanya tayo nabayag tagkad kadwan nabayag tangag kadkadwan aw mo ilapam mati mo haan na nga sign data nagsukat kan kay may ka nagparintumangan kada na nagsukat kan kay may kan ko kinaunad ti pamati mon adayo pay iso nga rod nga daytoy nagmayat di kunana ken anya ti gunggunam daytoy ti nagmayat nga challenge daytoy ti kunana nya agtaengag iti ama agtaeng kanyak ti ama anya ti gunggunana anya man nga dawaten nyo itinagan ko aramidek dahan padasin nyo man. Hanyo nga ilunod ta ko gurguro ag sakit ko man tiyan na. Nga dahil hanak nga patgan. Nod dumakitintin ng sitking kakaapo, give me humility. Ikanak ti kinapakumbaba. Apo ikanak ti puso ang mamakawan. Apo ikanak ti puso pamati nga naunag king ka. No kaya mo nga no pagayatam nga solbaran di problema kun apo pang nga asim. Ngem takaya mo ti masuro. Kayat ko nga agpadi di apo. When you receive Jesus in the most holy Eucharist, kayat ko nga agpadi ti apo ti mampakontes tayo kumay ti parokya ko kwa. Picture nyo di apo yo ka i-like you man, heartan you man no sino ti mayat nga agpadi dahil ti apo ka nga dati picture yo nga lola the word kumamo dati apan nyo ipa-heart kanyak ang ay ang nga na may mayat ko man dahil i-heart tayo ka dahil agpadi dahil ti apo ikararagan tayo kada ma agkomunyon kayo ikararagan nyo dahil apo i-heart you man wano i-like you ag-comment kayo dahil mo nagpintas kamutan ka apaya i-like you man apaya Miss Lola ang nagitan tumot eh ala nga bale ala ka contest laang mo dahil ngam dahil kung kunang di ko mapagkukontesan tayo ko di man kala ko maday tayo dahil ti apok dahil ti anak ko i-like you man no sino ti mangikararag mangitanamitin nga agpadi di ko maman ti nagmayat niya pagamunta remorta picture mo nagpintas kamutan ta pa ya ala pagaangawan la dayay mat ngam di ko maman ti contest tayo dito nini pinakararagan ti bukasyon apo no kaya mo pagpadyem di apok idaton ko apo no kaya mo no pagayatam ikararagak king ka tunggal awatem tinasanton ako mon yun pagpadyem di apok pagpadyem di anak ko kamuyot apay ti agpadi ti kunayo bukbukod aya DJ seminarista mo uno DJ tao haan bunga ti kararag isugarod nga karit na kanya tayo DJ ko mangaron so dito kunana anyaman ti ay dawatin nyo kanyak itinagang ko aramidek kunana
Kapilyan tayo, ano niya daw-dawatin tayo. Kitaan tayo, ano niya tartari, gagayan tayo. Kitaan tayo, ano, tingarod sa ludsod, kung natin man, idi na minsan nga Domingo, di Domingo, di tarigagay mo, maiyan nurot ka di iji tarigagay ni kayat niya po Diyos. Tano da duma ka, dumawdawat tayo, against His will mat. Apo bumanangak ko man, never nga itid naking ka, apayahang kanton makinisa. Imposible. So nga kuna na nga, apo no dumawat ak kumak, daytay laeng kalkalaingan na. Tapno agserbi ak mamati ak latati grasyam. No parigaten nakahamba nga sobra nga daytay bisinan nak launay tapno makapagserbi ak lataking ka. Di mo tarigagay tay gamin ka daytay mo agtupak mo diba mga bakak kuma ko namot nga kaya mo awanan Adda kay pa ito yung mga agparintumang no. So nga di dawatin tayo, clearan tayo, lawagan tayo, no, para kanya, no mayan nurot, iji pagayatan na para king ka, no saan. Di ti maikadwang tarigagay apo, kaya nagsiya at ano ko nanak, nabayag tangan nagkadkadwan. Nagyamanak ti pamatim, no kunana, datay mo ti mangibagawon apo, agyamanak iti pamati. Di ba pagayatam ti masurot, nasolbaran ti problema. No pagayatam, masolbar. Ngam tapagayatam no ited mo nga panubok kanya sarakusokak itinagan mo no dadu magamin ka sulsulbaran tay amin nga banag no adda dagiti banag nga hantay masapul na sulbaran adda dagiti banag nga hantay masapul nga hantay nga pagparikutan ited mo kanya na tay so agparikot ited mo kanya na tay so mangsulbar bayam nga iso na mangsulbar nga sika sugar din nga dawatem kanya na aramiden na ang dawatin nyo, aramidin tayo, naunag apamati, kararag, naunag apamati. Bendisyo ng buwa ko ay ko'y naunni. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenta. Di Santa Misa idatong kita degim katapu araw kita. Di Santa Misa idatong kita degim kataku araw kita. Amin nga namiti ket kundunay maida tunggaya ket kadiusapu di Santa Misa idatong ka dengking kanaku araw ka. Kumararag tayo kakabsatap nga datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios ama aman nakabalin amin.
Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kat ti mangnibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaayayo ken kadaytoy adaton mi, ket agserbi pay apang supapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yung Dagan sa kaiti. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Ay karigit rumbeng. Pudno unay a may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross. Kinayat na nga inyawat na tibiyag na ama ipaay kada kami. Takas taunay ti panangay-ayat na kada kami. Ket itay naloktan ti bakrang na, pinagpuswak na ti danum kendara, ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia. Ket iti daytoy naloktan a puso na awisen ti nangisalakan dagiti amin at tattao, tapno agsakduda asiraragsak iti daytoy di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anansata makidanggay kami kadagiti amin asa santos ken angheles, nagdaydayaw ken ka ket kunami. Santo, Santo, Diabo, a Diyos ng iyamin na pagswa, ilangit kanaganaluday, papayday-dayawa. Hosana, Malaydayaw tiway, inagayaw, Hosana, Hosana, iligangatwa. Pudno unay apo, mabiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kat ipaaymo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na siya ayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, ganin ka panagunga, inakam insalakan, si kaananubot si sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinaing gasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam galdaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon galdaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Sulisod, isalakan kami ketirakos. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin, abagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakupam itoray, ti panakabaling kindayaw, tagamay ni rin sa O Apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, kited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumang, adda kada kayo. Kasta kumakakin ka. Napnon pamati ken panagtalet ken ni Apo Hesus, addaan na pakumbaba a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan kami. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, itlem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya, anti may salain nga sa mapaimbagton ti karawan. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isinaw ni, di ka may kari, nagserbi, ako sikat di ka mangmi. Kas may sabangan, di namili na ramiti daga, kasta tayong nagserbi, di ako narukot, narasinalo mo. Ako sikat ibilig ni,
Apo sikat isilawi, di kamay kari nagserbi. Apo sikat di kamangni, kay tabangan. Numan pa'y naramiti dagan, upalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, di bangat palina paglimos. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di sinaw mi, di kamay kari nagserbi. Apo sikat di kamangni, kas may sabangan. Di namini naramiti dagan, basta tayo nagserbi, tiyapong narupo narasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di silawi, di kamay kari nagserbi. Apo sikat di kamangni. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi tapon wen na kamti ayat da ito'y sakramento nga inawat mi. Degdegan na kumati pan nakikaysami ken Kristo, ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agparintumen tayo. Salutari Jesus dia, Veceni pandisos Dium, bella premonus tinia, daromo per auxilium, omni trino Domino, sit sempiterna gloria, Vivitas in termino, nobis donet in patria. Amen.
Iti daytoy panagdaydayaw tayo tinasantuan na sakramento. Mabalin tayo nga ang iti puso tayo. Apo Jesus, mamati akken ka. Mangnamnama akken ka. Agtalik akken ka. Ay ayaten ka. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Iti daytoy a pamati, panangnamnama, ken panagtalek, hasta mo ti panagayat tayo ken kuana, dawaten tayo ken ni Apo Jesus. Kaited na kuma, ti naan-anay atudo kada tayo, mariin na tayo ti rigat, nagkurang ti danom, nadagaang ti tiyempo, dawaten tayo ken ni Apo Jesus, tinaunag a pamati, patgan na kumati, tarigagay, nagtidawdawat tayo. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Iti agdaman, dito'y ayan tayo, mariin na tayo ti krisis ti bokasyon. Dawaten tayo ti naimbaga pastor, ta mangibaon kadagiti agserbi, mangawag kadagiti agserbi ti arban na. Kararagan tayo, dagiti anak tayo, dagiti apo tayo, dagiti agtutubo iti gimong tayo. Awagan ko mati Apo ida, nangro na ti bokasyon ti kinapadi ken kinamadre. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you.
I love you. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you.
Lord Jesus, I believe in you. I hope in you. I trust in you. I love you. Tantum ergo sacramento venere mortem nui et anticum documento novo cedacritui Restet vires supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay. Agdaken ko na ti amin na nailasananan. Kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas da awa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi kan kapo, nga ipaim mo kadakami ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagikan daram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti pannubbot mo kadakami, sikang agbiag kinagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nawan tinggana. Amen.
Panagdaydayaw ang Diyusan, madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw kinasantuan anagan. Madaydayaw ni Kristo na paypay sa Diyos ket napaypay sumet a tao. Madaydayaw ni Yesu Kristo na paypay sa Dios ken napaypay sumet a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw kinasantuan a puso na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw tinapateg unay adahan. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus sa Santissimo Sacramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Dios ni Maria Santissima. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Dios ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinasantuan kinti di ng mulitan na panakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilang. Madaydayaw tinagan ni Maria Virgen ken ina. Madaydayaw tinagan ni Maria Virgen ken ina. Madaydayaw ni San Jose ang natipal unay nga esposo na. Madaydayaw ni San Jose ang napitpel unay ng espuso na. Madaydayaw ti Dios kadagiti angheles ken sa santos na. Madaydayaw ti Dios kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento na Santuan hostya ng Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiat sarday, ken kadiat sarday. O sakramento na santuan, hostya na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiat sarday, ken kadiat sarday. Pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti ako, ket agagsak ko'y kararwa, gapu ti Diyos sa mangisalakan kanya. Analagit na adipen na ken manipod ita awagan dato anagasat ko'y pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti ako, ket agagsak ko'y kararwa, gapu ti Diyos sa mangisalakan kanya. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. At lumitri kami kadagiting karkarin ni Apo ng Iso Kristo, nga anak mo pinapo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumami. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasanto na misa, ken ti panagdaydayaw tayo, ti nasanto na sakramento, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Amen. Tapos.
asin, ipanagbiyak kayo. Nagmana doon, akinagasa, di sakramento, nakaskas daw, di sagot ni Jesus, salwa tayo. Ay natin ni Jesus, di sakramento, dayawin langit at tao, dayawin kay Pilipino, ipanakay kaysa ipate kayo.